sa akong sa pagsugod sa atong panibahon. Hallelujah. Rama Yesu karaya dia, andaraya siya yadua, haraya Yesu amaya dia, Yesu kamaya dia. Our most precious Heavenly Father, Lord, thank you, Father God, for your loving kindness, O Lord, for your faithfulness, Ginoo, sa mata kinabuhi mo, O Diyos. And Lord, salamat, Lord, hallelujah, sa iyong pagkamaayo, Ginoo, sa mata kinabuhi mo, O Diyos. Thank you, Lord, for this privilege, Ginoo, hallelujah, na ikaw, Lord, natigong kanamo tonight, O Diyos, na namin rin sa iyong malayong puanan, safe and sound, Father God. Thank you, Lord, na ikaw, O Diyos, mag-bless sa among panibahon right now, Ginoo, ikaw, O Diyos, magapuno sa mata't usa, ang imong balaang, Espiritu, magababilin, kanamo, O Diyos, na kung duha, o tulungan, Ginoo, ang nagatigong diha sa iyong ngalan. Ikaw, Ginoo, anaan na mag-auban kanamo, O Diyos. Salamat, Lord, hallelujah, na ikaw lamang, Ginoo, ang may namong pasinunggan, alagaran, at pasalamatan, O Diyos. Lord, among gina-acknowledge sa among mga kinabuhi, that without you in our lives, Father, we cannot do nothing, Ginoo. Apan salamat, Lord, that your grace is sufficient sa matagusa, that nothing is lacking kanamo, Father, because you are more than enough, Jesus, sa among kinabuhi. Lord, ikaw, O Diyos, mag-auban ka namo, ikaw mag-bless sa among panimbaho, ikan sa sugod, hantod sa katapusan, Ginoo, na magapabili ng iyong presensya sa matag usa ka namo, Father God. As we worship you, Father, as we praise your name, Lord Jesus, sa among mga kinabuhi, as we bless your name, Father, as we magnify you, Lord, hallelujah, that you are the King of all kings, O Lord, the Lord of the Lords, sa among mga kinabuhi, and your name is above all the names, O Lord. Lord, ikaw, O Diyos, magatabon sa matagusa, Ginoo, sa mga mitong dugo, na walay ka mong kaaway, O Diyos, ang magakawat sa among pagigugma, o magapatay, Ginoo, sa among pagigugma, niya kanino, Ginoo. And Lord, we pray, Father God, sa among mga kaisunan, na padulong pa ng ilo na mag-join ka na mo right now. Lord, we pray, Father God, for your protection. Ihak kanila, Ginoo, that they are safe and sound, Ginoo, maka-abot, Ginoo, mag-join ka na mo tonight, O Diyos. And Lord, we pray, Father God, sa among mga kaisunan na nag-tune in sa among Facebook Live tonight. Lord, ikaw, Lord, mag-bless, magkapatay, mag-minister sa ilang mga kinabuhi, asa man sila karon, Ginoo, ilang mabati, O Diyos, ang katagbawan, ang kalipay, o ang kalinaw, gikan diha kanimo, O Diyos. So, kanintanan, Ginoo, ang ginatugyan, o ginapasalamatan, diha kanimo, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen.
Light of the world, you set down into darkness. Open my eyes, let me see. Hallelujah. Yes, Lord. You are so lovely, Lord. Hallelujah.
You are worthy, Father God. Hallelujah. You are wonderfully, Father God. Hallelujah. Lord, aniya o Diyos ang akong makaugalingon, Lord. Lord, we bow down ourselves, diha kanimo, O Diyos. Lord, we humble ourselves, diha sa mga tubangan, O Diyos. Hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. That you are the King of all kings, the Lord of all lords, among mga kinabuhi, Lord. That your name is above all the names, Father. You are worthy to be praised, Father. Hallelujah. Robo Yesu karaya dinga raya gua raya si karaya haya. Aba ba Yesu karaya hiro ro Yesu karaya hinda raya nuwa raki uosua. Udo ro yuhundo ro bara karaya kira bo raya si karaya haya. Udo ro rainda bara raya iyo bara karaya si karaya dua raya haya. Andara esika bayi tuka bayi hiyo yusua. Odoro hiyo bayi hindo baha. Ukara esika bayi hayesia. Ubara hiyo horo yahia. Aleluya suhaya maya hindura haya. Odo esika bayi hayesia. Hallelujah. Lord, we magnify you, Lord. Hallelujah. We exalt your name, Father. Hallelujah. Rabbi Jesus, hallelujah. Lord, we worship you, Father, hallelujah, in spirit and truth, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, sa imong kakamaayo, O Diyos, sa among mga kinabuhi. Salamat, Lord, na ikaw, O Diyos, maluluyon ka namo, Ginoo. Salamat, Lord, hallelujah, that your grace is sufficient ka namo, Ginoo, Jesus. Thank you, Lord Jesus, for everything that you have done to us, Thank you, Jesus. Hallelujah. Rabbi Yesu, hidoruhin, dabayahanda. Uno yoso karaya Yesua. Ungoro yuhin, dikarayi gidu, suhi, Rabbi tikaraya yoruya haya. Robaya dikaraya su, karaya Yesia. Thank you, Lord, for your presence tonight, Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. That you will move in this place right now, O Lord. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Na ikaw ang among great helper sa among kinabuhi, O Lord. And Lord, tonight, O Diyos, aniya ginong among mga pagkain. Ang among mga pag-awit, O Diyos. Hallelujah. Na kani Lord, mag-serve a sweet aroma into your nose, Ginoo. Lord, thank you, Father. Hallelujah. And Lord, salamat Ginoo na ikaw makabless sa matag kinabuhi na nadiri Ginoo. Lord, bisan pa Lord sa among makaisunan na nag-tune in sa among Facebook Live tonight, Ginoo. Lord, asa man sila right now, Ginoo. Ikaw, O Diyos, magapabati, iha kanila, Ginoo, kalipay, o kalinaw, O Diyos. Ikaw, Ginoo, magapatayo, mag-minister sa ilang mga kinabuhi, O Diyos, hallelujah. Lord, dili nubo ang imong mga kamot, Ginoo, na ikaw, Lord, magkakabot, iha kanila, Ginoo. Thank you, Lord, hallelujah. Na ikaw, O Diyos, magatabon sa matag usa ka namong Ginoo sa imong mamiling dugo, O Diyos. Lord, ang among panimbahot, karong gabi una, among ginatugan, diha kanimo, Ginoo, ng tanang pasidungog, Ginoo, ang tanang himaya, Ginoo, diha lamang kanimo, O Diyos. O kanitanan, among ginapasalamatan, o ginatugan, diha kanimo, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Amen. Praise God. Once again, maayong gabi sa tanan, o maayong gabi sa itong mga kaisunan, no, nga nag-tune in online, no, sa ito ang Facebook page. So, sa ito ang mga regular announcements. Every Wednesday is our midweek service. Mag-start ito 6:30 in the evening. So, we encourage everyone, our brothers and sisters, no, in every department, no, nga mag-join sa ito ang midweek service. Mag-start of 6:30 in the evening. And every Friday is our corporate prayer meeting. So, ang ginawag yun naman tato sa nung mag-aanhin. No, dili ta kapuyo, no, ka na galing, let's be ka na galing excited, mga mag-aatan every Friday, no, sa ato ang prayer meeting. Kaya, unsa ka importante jud na ma-involve ta, especially sa ato ang mga weekly na services jud. And Sunday, morning service will start at 9 a.m. Sunday evening service through online will start at 10 p.m. Mag-tune in lang kita sa ato ang Facebook page. Just type in at visit.org.
sa ato ang oras is makita siya 10 p.m. no. So among encourage pud no nga kanang mangina pud ta mag-tune in ta sa ato ang page no sa headquarters no. Every time na man ay gina-send ko sa Sister Liz sa atong Facebook sa ato ang messenger no nga mga services na dito. So maningkamot ta or kanang gina-encourage namon tanan jud no nga magatan-aw mga review sa ilahang mga link no nga gina-send. So this coming August 16, All Nations Day, members should wear national or cultural attire. All churches worldwide are encouraged to participate. So, kini siya mapagahi gayon is all branches ni siya ng celebration sa ato All Nations Day. So, we are encouraged to wear cultural attire or gani national attire nato. So far, muna siya ang mga announcement for the month of July and August. So tonight, it is our corporate prayer meeting. So among gina-encourage at tanan sa mga nag-view online, no please bear with us ato mga pag-ampo. Kaya pinato sa ato ang mga prayer request po, no si Reverend Cynthia, ang ato ang head, Professor Samuel Dong, or even ang ato ang tagsa-tagsa ng mga kaigsuunan. So tonight, akong ginahatag kay Sister Cindy sa magalid sa ato ang pag-ampo. Hallelujah. So, magasugod kita sa ato ang prayer meeting tonight, mga kalisunan, o among gina-invite ang ato mga kalisunan through online to join us sa ato ang prayer meeting tonight. So, mangita taw place na kita makaampo diha sa Ginoo. Hallelujah. O ang pattern sa atong pag-ampo, makitaan sa Matthew 6, verse 9 to 13. So, magasugod kita sa atong pag-ampo. Hallelujah. Baba Yesu karaya dia tanda Yesu kabari dia ada Yesu karaya su abari dia su abari hinda royo kora Yesu karaya haya Baba Yesu karaya Yesu kabari dia royo kora su kabari dia raya haya hinda royo su abari Yesu karaya haya. Our most precious Heavenly Father, Lord, thank you, Father God, for your goodness, Ginoo, for your loving kindness, for your faithfulness kanamo, O Diyos. Salamat, Lord. Hallelujah. Na ikaw, O Diyos, mahigugmaon, na amahan kanamo, O Diyos. Salamat, Lord, sa imong dakong pagigumang Ginoo kanamo, O Diyos, na imong ipadala ang imong anak na si Jesus, Ginoo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Na ikaw, O Diyos, manuluyon kanamo, mahigugmaon kanamo, O Diyos, na imong giangkon ang among mga sala, O Diyos. Hallelujah. Na imong giantos ang tanang kasakit, Ginoo. Hallelujah. Na ilang gibuhat diha kanimo, O Diyos. O ikaw, Ginoo, ilang gilangsang diha sa krus. O ang imong bililing dugo, Ginoong Hesus, mao, O Lord, ang nagpahid, nag-agas, naghilo, naghatat o kagawasan sa matag usa kanamo. That by your stripe, Ginoo, hallelujah, we are already saved and healed, Father, in the name of Jesus. Lord, thank you, Lord, hallelujah, for your most precious blood na imong gi-offer ang imong kaugalingon alang kanamo, Father God. Lord, we don't deserve this, Father. Thank you, Lord Jesus, hallelujah. Salamat na ikaw, hallelujah, nag-offer sa imong kinabuhi alang kanamo o imo kaming gitagaan o kinabuhi, O Diyos, hallelujah. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, O Diyos, namatay diha sa krus o nabanhaw sa ikatulong adlaw, imong gipabili ng imong balaang espiritu na magauban sa matag usa kanamo, O Lord. Thank you, Holy Spirit, and we acknowledge you right now sa matag kinabuhi namo. We acknowledge you in this place na ikaw magapanimuhat sa amuhang ang pag-aampuon karon, O Lord. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Na ikaw mag-open sa among mga spiritual na kinabuhi, spiritual na mga mata, spiritual na mga dalunggan. Hallelujah. Ang among makasing-kasing, ang among pangunahuna, O Diyos, na among makitaan, masayran, Ginoo, mga butang na angay nimo, Ginoo. Hallelujah, O Lord, ipakita sa matag usa kanamo, O Diyos. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. That you are a great helper sa among mga kinabuhi. Hinduyo, suharaya, dihabaraya, sukabayahia, anaraya, sukabaya, sikaraya, haya, suwabayahaya. And Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, that you are so faithful, God, sa among mga kinabuhi, Ginoo. As we hallowed your name, O Lord, sa among mga kinabuhi, as we acknowledge you, Lord, as we declare you, Lord, hallelujah,
that you are our Jehovah Chikino sa among mga kinabuhi, O Lord. You are the Lord of the righteousness, Ginoo, sa among mga kinabuhi na ikaw, Ginoo. Lord, imo kaming gihimo na matarong diha sa atubangan sa Amahan, O Dios. Thank you, Lord Jesus, hallelujah, for your righteousness, Ginoo, na kami, Lord, nakaangkon o kagawasan o kaluwasan, O Dios. Thank you, Lord, hallelujah, na ikaw magapadayon, Ginoo, Lord, hallelujah, magatransform sa among mga kinabuhi into your likeness, Ginoo, hallelujah, sa among mga paglakaw, O Lord, hallelujah, na Kristohanon, Ginoo. Lord, we will continue to walk diha kanimo, Father, that you are the author and the finisher of our faith, O Lord Jesus. Thank you, Lord, for your righteousness, Ginoo, hallelujah. Ikaw magapadayon, Ginoo, Lord, hallelujah, magahatag og transformation sa matag kinabuhi namo, Ginoo, matag kasing-kasing, matag huna-huna namo, O Dios, hallelujah. Bisan pa, Lord, ang among mga kinabuhi, O Dios, hallelujah, na kami, Ginoo, Lord, among ihala diha kanimo, Lord, ang among mga kinabuhi, O Lord, buhing halad diha sa imong atubangan, Ginoo, na kung unsa man, Lord, ang himpit, sakto, makapahimuot diha sa imong atubangan, Ginoo. Lord, salamat, Lord, that you are Jehovah Makadesh sa among kinabuhi, that you are the Lord who sanctify us, Ginoo. Thank you, Lord, hallelujah, na ikaw nagapadayon, nagahinlo sa matag usa ka namo, Lord. Thank you, Lord, hallelujah. Ikaw nagapadayon, Ginoo, nagasanctify ka namo, Ginoo, in our mind, Ginoo, hallelujah, na ikaw nagapadayon, nagahinlo sa among mga panguna-una, O Lord, na ikaw, Lord, nagatransform, nagarenew sa among mga panguna-una, Ginoo, hallelujah, na ikaw lamang ang magapabilin, Ginoo, ang imong mga pulong lamang, O Dios, ang ay na magapabilin sa among mga huna-huna, Lord, and every thoughts, Ginoo, hallelujah, ikaw lamang, Ginoo Jesus, ang imong mga pulong ang magapabilin, O Dios, sa matag kasing-kasing namo, Ginoo, hallelujah, na kami, Ginoo, hallelujah, magapadayon, O Dios, na magalakaw diha kanimo, Ginoo, na kami, Lord, dili magarely, Ginoo, in our feelings and emotion, Ginoo, upon, Lord, we will dependent diha kanimo, O Lord, we will rely diha kanimo, O Dios, sa imong mga pulong, O Lord, hallelujah, kanang imong mga pulong, O Lord, hallelujah, magahatag, O Lord, hallelujah, o kagawasan sa matag usa ka namo, Ginoo. And Lord, thank you, Lord, for sanctifying us, Ginoo, hallelujah. Lord, ang among mga kinabuhi, O Lord, ang among mga kinaiya, Ginoo, na dili makapahimuot diha sa imong atubangan, O Dios. Lord, ikaw magapadayon, Lord, magahinlo ka namo, O Dios. Tanggala, Ginoo, ang dili maayo ka namo, O Dios, hallelujah. O ikaw magapuno ka namo, O Dios, sa imong bunga, sa imong balaang espiritu, Ginoo. Lord, nasayod ka, O Dios, sa among mga kasing-kasing. Nasayod ka, Ginoo, sa among mga panghuna-huna. Nasayod ka, O Dios, sa among mga kinabuhi, Ginoo. Lord, kani Lord, among ginatugyan diha kanimo, o kami, Ginoo, nagapangayo kapasayloan diha kanimo, O Dios. Lord, pasayloan kami, Ginoo, sa tanan namong kalapasan diha kanimo, Ginoo. Lord, pasayloan kami, Lord, sa tanan namong mga kakulangon diha kanimo, Ginoo. Lord, ikaw, O Dios, magapadayon, Ginoo, hallelujah, magahinlo ka namo, O Dios, hallelujah, because you are a God, O Lord, hallelujah. You are a God of holy, Ginoo. Balaan ka, O Diyos, na Ginoo, hallelujah. Ara Yeshua, Behiya. Ano Yeshua. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, O Diyos, magapadayon, magasanctify us ka namo, Ginoo. Na among kinabuhi, Lord, maging blessing, Ginoo, sa imong mga katawhan. Na among mga kinabuhi, Lord, magaserve a good example, Ginoo, nang imong kinaiya, mao, O Diyos, ang makitaan ka namo, o dili ang among mga karaang kinaiya, O Diyos. And Lord, thank you, Father, hallelujah, as we acknowledge, as we declare that you are Jehovah Shammah sa among kinabuhi, na ikaw, Ginoo, magauban ka namo, O Diyos, sa tanang panahon sa among mga kinabuhi, that you are with us, Ginoo, hallelujah. No matter what man, O Lord, ang mga situation na among giatubang, no matter what man, Lord, ang mga storms and giants, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord, we believe that you are with us, Ginoo, hallelujah,
na ikaw, O Diyos, ang tuburan sa among mga kusog, Ginoo. That you are in control of everything, Ginoo, sa among mga kinabuhi, O Lord. Na diha kanimo na aming kasiguraduhan, Ginoo. Diha sa imong presensya, O Diyos. Lord, salamat, Lord, na ikaw magapadayon, magauban ka namo, that you are Jehovah Shammah sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, thank you, Father, that you are Jehovah Shalom sa among mga kinabuhi, na ikaw, Lord, ang tuburan sa kalinaw namo, Ginoo. Thank you, Jesus, hallelujah, that you are the source of peace, Ginoo. Peace, O Lord, na dili ma-offer aning kalibutan. Kalinaw, O Diyos, na dili mahatag o makahatag o katagbawan aning kalibutan ka namo, O Diyos. Peace, O Lord, that transcend all understanding, Ginoo. Na Lord, ang mayong pangunahuna ka namo, O Diyos. Na Lord, ang peace and sound of mind na imong gihatag ka namo, Ginoo. That every challenges, Ginoo. Lord, we know and we believe, Father, hallelujah, na ikaw, O Diyos, ang maghahatag kalinaw ka namo, O Diyos. Kay kami, Ginoo, nagatuo, Ginoo, na dili mo kami pasagdan, Ginoo, o payaan, O Diyos, sa tanang panahon sa among kinabuhi, O Diyos. Thank you, Lord Jesus, that you are the Prince of Peace, O Lord. Thank you, Jesus, hallelujah, sa kalipay na imong gihatag sa matag usa ka namo, O Diyos. And Lord, thank you, Father, that you are Jehovah Rapha sa among kinabuhi, that you are the great healer ka namo, O Diyos. You are a great physician, Ginoo, na mag-aayo ka naman, Lord, from all our sickness, diseases, Ginoo. Lord, we declare and we promote life, Ginoo, sa matag kinabuhi namo, O Diyos. We speak life, Ginoo, sa among kinabuhi, Father God. Thank you, Lord, that you will cover us of your most precious blood, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong dugo, Ginoo, na kani Lord, hallelujah, hinlo sa matag usa, O Lord. Na ikaw, O Lord, hallelujah, that by your strength, Ginoo, we are already healed, Father, in the name of Jesus. Thank you, Lord, hallelujah, na ikaw magapadayon, Ginoo, magacover ka namo sa imong balaang dugo, Lord. And every organs, Ginoo, and every system sa among mga lawas, Ginoo, and every blood stream and tissues, Ginoo. Lord, you will cover us, Ginoo. Lord, we cancel, Father God, hallelujah. Lord, every cell that cannot promote life, Ginoo, inside our body, Ginoo. Lord, ikaw, O Diyos, magakat ani, Ginoo, in the name of Jesus. Na kami, Lord, walay gahong, O Diyos, hallelujah. Lord, na magapanimuhat sa among mga kinabuhi. Kay ikaw, O Diyos, ang naghatag, Ginoo, maayong kalawasan ka namo. Our body is your temple, Ginoo. Hallelujah. Rabaya sukiri diaraya suka baya haya suwa baya haya. Andaraya suka baya sikare haya suwa baya dia. Lord, thank you, Father. Na ikaw, Lord, ang great healer namo, O Diyos. Even, Lord, in our emotions, Father God. Lord, wa man mi kasabot, Lord, sa mga panahon na among giatubang, Ginoo. But Lord, hallelujah, thank you, Lord, for comforting us, Ginoo, hallelujah. Na wala may kaangay, kahadlok, Ginoo, because you are with us, Ginoo. You are a Jehovah Rapha sa among kinabuhi, Ginoo. Thank you, Lord, for healing us, Ginoo, Lord, in our mental state, Ginoo, hallelujah. Na dili may angay, Ginoo, magahadlok, O Diyos. Apa na niya, Ginoo, among mga pagpasalamat, diha kanimo, Ginoo. As we continue to praise and worship your name, Ginoo, sa among mga kinabuhi. As we declare, Ginoo, that you are the source of life, Ginoo, hallelujah. And nothing is impossible, diha kanimo, Ginoo. Thank you, Lord, hallelujah. Na ikaw, O Diyos, ang among Jehovah Rapha, Ginoo, hallelujah. Even, Lord, ang among spiritual na kinabuhi, O Diyos. Thank you, Lord, na ikaw, Lord, mag-increase, Ginoo, hallelujah, sa among pagtuo diha kanimo, O Diyos. Na maging deepen pa, O Lord, ang among relasyon diha kanimo, O Lord. Na Lord, hallelujah, ang intimacy diha sa imong atubangan, Father God. Hallelujah, na ang among kinabuhi, among ginatugyan, o ginasalig diha kanimo, O Diyos. Lord, salamat, Lord, as we declare that you are Jehovah Rapha, Ginoo.
And tonight, O Diyos, hallelujah, akong ginataas diha kanimo, Lord, ang akong kinabuhi, O Diyos. Lord, let your kingdom come, let your will be done, Ginoo. As I acknowledge, Ginoo, that you are my Jehovah Rapha, Ginoo. Thank you, Lord, for healing, Father God, hallelujah. Thank you, Lord, na ikaw, Lord, mag-hikap ka na ko from head to toes. Let your healing power, O Lord, let your healing grace, Ginoo, will penetrate and manifest ka na ko, Ginoo. That nothing will be worry, Father, hallelujah. Because you are with us, Ginoo. You are with me, Ginoo, hallelujah. Na, Lord, ang confident, Ginoo, hallelujah. Diha sa iyong atubangan, O Diyos, hallelujah. Lord, ikaw, O Diyos, nasayod, Ginoo, sa akong kinabuhi. And Lord, kaning tanan, akong ginatugyan, diha kanimo, Ginoong Jesus. Thank you, Lord, for healing, and I declare life abundantly diha kanimo, O Diyos. You have a power, Ginoo, and you are a powerful God, Ginoo, hallelujah. You are a big God, Ginoo, hallelujah. Sa panangutang, Ginoo, sa akong kinabuhi, O Diyos. In my body, Ginoo, Lord, I speak life, I speak healing, Ginoo, hallelujah. Rabaya sukeriya dingaraya suwabaya hiya. Udoro Yosua Bayahia Rabayatua. Urobaya Sikaraya Sikabaya Handa Suabaya Kaya. Lord, cover me of your most precious blood, Ginoo. And Lord, akong ginataas diha kanimo, Ginoo, ang among makaisunan, Ginoo, right now. Wa man ko kaila diha kanila. Wa man ko kabalo unsa, Lord, ang ilang ginatubang, Ginoo, hallelujah. But Lord, I declare, Father, that you are Jehovah Rapha, diha silang kinabuhi. Lord, I pray na ikaw mag-aayo diha kanila right now, Ginoo. Ikaw mag-hikap kanila from head to toes, Ginoo. Let your healing power, Ginoo, will be penetrate and manifest diha kanila, Ginoong Jesus. And Lord, I pray, Ginoo, Lord, sa inahan, Ginoo, ni Sister Karen, Father God, tampos, Ginoo. Lord, we pray, Father God, hallelujah, fast recovery diha kaniya, and complete healing diha kaniya, O Diyos. Thank you, Lord, na ikaw magapadayon, Ginoo, magahatag ng complete na kaayuhan, ikaw mag-restore kaniya, O Lord, hallelujah. Restore her body, Ginoo, in the name of Jesus. And Lord, we pray, Father God, hallelujah, na ikaw, O Diyos, magapadayon, magahatag, o good health sa matag usa ka namo, Ginoo, in the name of Jesus, hallelujah. And Lord, thank you, Father, that you are Jehovah Jireh, Ginoo, sa mong na kinabuhi, that your provision shall be seen, Ginoo, in all areas sa mong kinabuhi, O Lord. Thank you, Lord Jesus, hallelujah, that you are more than enough sa mong kinabuhi. Na ikaw, Lord, ang among great provider, Ginoo. Na ikaw, Lord, magapadayon, magasupply, magasustain, Ginoo, sa tanan namong mga panginahanglan, Father God. Lord, kahibalo ka, O Diyos, kung sa among mga panginahanglan, apan ikaw nag-ingon, O Lord, na kung kami, O Lord, hallelujah, Lord, na may kakulangan sa among kinabuhi, Lord, kami, Lord, magapangayo diha kanimo, o kami, Lord, imong ikahatag sa matang usa ka namo, Father God. Na kung kami, Ginoo, magapangita sa imong presensya, ikaw, Ginoo, magaduol sa matang usa ka namo, Ginoo. O kung kami, Ginoo, magapanuktok diha kanimo, Ginoong Jesus, imong pag-aabihan ang panalangin sa langit, Ginoo. Na imo, Lord, i-shower, Ginoo, Lord, hallelujah, mga panalangin sa matag kinabuhi namo, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na ikaw magapadayon, mag-bless, Ginoo, sa imong makatawhan, Ginoo. Lord, we pray, Father God, hallelujah, na ikaw, Lord, ang great provider, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Physically, Ginoo, financially, emotionally, mentally, and above all, Ginoo, ang among mga spirituhanong panginahanglan, O Diyos. Lord, we pray, Father God, for our land and building, Father God, hallelujah. Thank you, Lord, na ikaw, O Diyos, hallelujah, mag-provide, ani, Ginoo, hallelujah, according to your time, Ginoo, hallelujah, and according to your purpose, Ginoo. Lord, we pray, Father God, na ikaw, Lord, mag-provide, ani, Ginoo, in the right place, Ginoo, na matukod, Ginoo, ang imong simbahan, Father, in the name of Jesus. And Lord, we pray, Ginoo, na ikaw, Lord, magapadayon, mag-bless, and every resources sa imong mga katawhan, Ginoo. Sa matag business na naa, Lord, ang imong makanakan. Lord, we pray, Father God, na ikaw, Lord,
bless sa ilang mga business, magapadala og customer diha kanila Ginoo, client diha kanila Ginoo, na ikaw lang magapalambo Lord sa ilang mga business ng ilang kinabuhi, maging panalangin diha sa imong gingharian o Diyos. And Lord, salamat Lord that you are Jehovah Nisi sa among kinabuhi, that you are the Lord of banner sa among kinabuhi, Father God. Thank you Lord for the victory na imong gihatag sa matag usa kanamo, Father. Nanalo ang kadaugan sa matag usa kanamo, Ginoo. Hallelujah. Na walay gahum ang kaaway, Ginoo Lord, ang magadaog sa among mga kinabuhi. Bisan pa Lord, prosper kanamo, Father, in the name of Jesus. Lord, Satan is under our feet, Ginoo. O siya, Ginoo, defeated na, Father, in the name of Jesus. Thank you, Lord, for the victory, Father, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Lord, that you are Jehovah Ruhi sa among mga kinabuhi, O Lord, that you are a good, great shepherd sa among mga kinabuhi, Father God. Thank you, Lord, hallelujah, na ikaw, Lord, ang great shepherd kanamo that able to provide us, that able to protect us, hallelujah, that able to guide us, Father God, hallelujah. Thank you, Lord, for leading us, in the green pasture sa among mga kinabuhi, Father, na walay kulang kanamo, O Diyos, kay ikaw, Ginoo, ang source sa pananamo, mga panginahanglan, Father God. Thank you, Lord, hallelujah, na ikaw, Lord, ang among great shepherd sa among mga kinabuhi. And salamat, Lord, sa imong mga saad sa matag usa kanamo, Ginoo. Hallelujah, that surely your goodness and your mercy shall follow all days of our lives, Father God. And tonight, Father God, hallelujah, as we continue, Lord, hallelujah, to hallow your name, Jesus, sa among mga kinabuhi, Father God. Thank you, Lord, for all the benefits, Ginoo. Thank you, Lord, for being so faithful kanamo, Ginoo. Thank you, Lord, for being a good and loving Father kanamo, O Diyos, in the name of Jesus. And tonight, Father God, let your kingdom come, let your will be done sa among mga kinabuhi in the name of Jesus. Let us pray for ourselves, hallelujah, sa atong family, sa atong senior pastor, sa atong host pastor, hallelujah, kung sa atong nasod, hallelujah. Rama Yesu, Kama Yesikare, Hayesua. Lord, as we continue to pray and to remain, Father God, let your kingdom come, let your will be done, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, aniya, O Diyos, ang akong kinabuhi, O Lord, akong ginapaubos diha sa imong mga tiilan, Ginoo, hallelujah. Let your kingdom come, let your will be done, sa akong kinabuhi, Father God. Thank you, Lord, for continuing, Father God, na maghahatag og heavenly wisdom, Ginoo. Thank you, Lord, for the double portion, Ginoo, of your anointing will be upon to me, Father God. And Lord, ikaw, O Diyos, magagamit sa akong kinabuhi, Father, as a blessing, as a vessel, Ginoo. Let your light will be shine kanako, Ginoo, and let your soul will be upon to me, Ginoo, hallelujah. Use me, Father, hallelujah, for the expansion of your territory and your kingdom and for your advancement, Father God. Thank you, Lord, for your faithfulness, for your goodness kanako, Ginoo, and let your kingdom come, let your will be done, Ginoo, sa akong family, Ginoo, Lord, sa akong banan, Ginoo. Lord, let your kingdom come, let your will be done kay Papa Penpen, Ginoo, and nobody will have him but ikaw lamang, Ginoong Jesus, ang mag-aangkon sa iyang kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw magkapadayon, Ginoo, mag-bless, Ginoo, mag-aamping sa kinabuhi ni Penpen, Father God, as the head of our family. Lord, ikaw, Lord, magalikon diha kaniya, Ginoo. Thank you, Lord, for the heavenly wisdom diha kaniya. O ikaw, Lord, magagamit kaniya sa mga pinasahi na mga pamaagi ng iyang kinabuhi, O Lord, magamit diha sa imong gingharian, O Diyos. Lord, bind us with your one love, ikaw, Ginoo, hallelujah. Lord, protect, Ginoo, sa amo ang marriage, Father God. Lord, thank you, Father God, that no weapon, Father God, will form, Ginoo, and prosper sa matag usa kanamo, Father God. And Lord, let your kingdom come, let your will be done, Ginoo, sa akong mga anak, Father God, kay Kuya Kairos,
kay Ate Adred, kay Lemuel, Ginoo. Lord, let your kingdom come, let your will be done sa ilang kinabuhi, na ikaw magapadayon, magabless diha kanila, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na ikaw, Lord, magaguide, maganurture diha kanila, na sila, Ginoo, magadako na mga bata na naidakong kahadlok diha kanimo, Ginoo. Na sila, Ginoo, hallelujah, they will honor and obey your name, Jesus, sa ilang kinabuhi, o ang ilang kinabuhi, O Lord, alang lamang diha kanimo, O Diyos. Lord, I pray, Ginoo, na ikaw magapadayon, magabutang kanila in head, not being a tail, Ginoo, in all areas sa ilang kinabuhi, Father God. Salamat, Lord, for your hedge of protection na magasurround diha kanila, Ginoo, bisan pa, Lord, sa akong tibuok pamilya, Ginoo, in the name of Jesus, O Lord. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah. Let your kingdom come, let your will be done, Ginoo, Lord, sa ako mga ginikanan, Ginoo. Lord, kay Mama Liding, kay Papa Idi, Father, kay Mami, kay Tito, let your kingdom come, let your will be done sa ilang kinabuhi, and nobody will have them, Father, but only Lord Jesus ang mag-aangkon o mag-ahari sa ilang kinabuhi, Ginoo. Lord, sa ako mga siblings, Father God, in the name of Jesus, O Lord. Lord, kay Tisheng, Ginoo, hallelujah. Kauban ni Anthony, Lord, ni Ellie, Father God, hallelujah. Ni Tata, ni Bibi, Father God, kauban sa iyong mga anak, O Lord, kay Bonbon, Ginoo. Let your kingdom come, let your will be done diha kanila, O Lord, and nobody will have them, but only Lord Jesus ang mag-aangkon o mag-ahari sa ilang kinabuhi, O Diyos. And Lord, thank you, Father God, na ikaw, O Lord, magapadayon, mag-bless, Ginoo, Lord, sa ako mga in-laws, Ginoo, hallelujah. Kay Mami Sheila, Ginoo, let your kingdom come, let your will be done sa iyang kinabuhi, kauban ni Kuya Kri-Kri, O Lord. Thank you, Lord, na ikaw, O Diyos, hallelujah, magapadayon, Ginoo, hallelujah, magagamit kanila sa mga pinasahig na mga pamaagi, Ginoo. Thank you, Lord, for your protection diha sa ilang kinabuhi, and I pray that nobody will have them, but only you, Lord Jesus, ang mag-aangkon o mag-ahari sa ilang kinabuhi, O Lord. Ikaw mag-bless sa ilang kinabuhi, ng ilang kinabuhi, maging panalangin, Ginoo, Lord, sa ilang pamilya, Father God, sa Obeso and Katao family, Ginoo. Lord, we pray, Father God, hallelujah, Lord, sa kinabuhi, O Lord, hallelujah, nila Janjan, kauban nila Ivy, Father God, hallelujah, sa ilang mga anak, Ginoo, kay Kring, kay Brian, O Lord, sa ilang mga anak, kay Yuki, O Lord, hallelujah, kauban ni Irish, sa iyang anak, Father God, hallelujah, kay Aka, Ginoo, Lord, I pray, Father God, that nobody will have them, but only you, Lord Jesus, ang mag-aangkon o mag-ahari sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw, Lord, mag-protect diha kanila o mag-aatiman sa ilang mga kinabuhi, Ginoo, in the name of Jesus, and continue to bind them with your one love, Father, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw mag-bless sa among senior pastor, Ginoo, hallelujah. Let your kingdom come, let your will be done, Ginoo, sa among senior pastor, Ginoo, hallelujah. Kay Professor Dongkor Samuel, Father God, kauban, O Lord, hallelujah. Ni Mami Rose, Father God, Dongkor, Ginoo, kauban sa iyang mga anak, Ginoo, sa iyang mga apo, Lord, sa Dongkor family, Father God. Lord, let your kingdom come, let your will be done diha silang kinabuhi, and nobody will have them, but only you, Lord Jesus, ang mag-aangkon o mag-ahari sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, we pray, Father God, na ikaw, Lord, magkapadayon, mag-bless, Ginoo, Lord, sa among international board, Ginoo, in the name of Jesus, O Lord. Let your kingdom come, let your will be done, Lord, and every reverend, Ginoo, hallelujah, na ikaw, O Diyos, magagamit pa kanila sa mga pinasahig ng mga pamaagi for expansion and expansion of your territory and advancement of your kingdom in all nations, Father God, in the name of Jesus. Lord, we pray, Father God, in every branch, every branch pastor, internationally, Lord, I pray, na ikaw, Lord, magpapadayo, mag-equip, Father God, magagamit kanila sa mga pinasahin ng mga pamaagi, and I pray that no form of weapon shall prosper against with them, kauban sa ilang pamilya, Father God, in the name of Jesus. Lord, we pray, Father God, hallelujah, na daghan pa, O Lord, na mga simbahan ang matanong, in all nations, Father God,
Thank you, Father. Hallelujah. Let your kingdom come. Let your will be done, Father God. And Lord, we pray, Father God, hallelujah, sa amo ang host, Pastor, Ginoo, kay Reverend Cynthia Barsales, kauban kay Pastor Remy Barsales, Ginoo, kauban sa iyong mga anak, apo, Ginoo, hallelujah, sa Barsales family, let your kingdom come, let your will be done sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw magkapadayon, maghahatag o pusog, Ginoo, Lord, kay Reverend Cynthia, Ginoo, na ikaw, Lord, magagamit kaniya, Father God, for expansion of your territory and your kingdom, Father God. Thank you, Lord, for the good health and strength, diha kanila, Ginoo, ng imong pag-protect, mag-auban, diha kanila, Lord, that they are safe and sound, Ginoo, sa ilang mga paglakaw, Ginoo. Lord, continue to use their life, Ginoo, hallelujah, as a blessing, Ginoo, hallelujah, as a vessel, Ginoo, na daghang pang mga kalag, ang maluwas, Ginoo, pinaagi sa ilang mga pagtanong, sa imong mga pulong, Ginoo, sa imong mga katawhan, Father God. Lord, I pray that no form of weapon shall prosper against with them, Ginoo, and let your kingdom come, let your will be done sa ilang kinabuhi, Father God. And Lord, we pray, Father God, hallelujah, Lord, sa amo ang department, Father God, Lord, sa All Nation Full Gospel Church, Mangkal, Ginoo. Lord, we pray, Father God, na ikaw, Lord, mag-bless in every families, Ginoo, and every member of this church, Ginoo, hallelujah. Lord, we pray, Father God, na ikaw, Lord, mag-bless in every chair na naadiha kani diri, Ginoo, hallelujah, Lord, that nawalay maging empty, Father, na ikaw, O Diyos, magapadala o daghang mga kalag, Ginoo, hallelujah, na imo silang pagaluwason, Ginoo, pinaagi, Ginoo, hallelujah, aning simbahan, Father God. Lord, protect all families, all members of this church, Ginoo, that no form of weapons of enemy shall prosper, and every individuals, Ginoo, and every families, Ginoo, in the name of Jesus, that you will unite us, Ginoo, as one body of Christ, Ginoo, in the name of Jesus, O Lord. Lord, we pray, Father God, in every church department, Ginoo, gikan, O Lord, hallelujah, sa music department, Ginoo, Lord, we pray, Father God, hallelujah, na ikaw mag-bless, Ginoo, Lord, under the leadership, Father God, nila ni Kim o Midea, Father God, kauban sa music team, Father God, let your kingdom come, let your will be done, Ginoo, diha kanila, Ginoo, na ikaw mag-bless, Lord, sa mga talent na diha kanila, Ginoo, na sila, Lord, imo pang padayon, pagagamiton sa mga pinasahit ng mga pamaagi, Ginoo. Lord, ikaw magatabon diha kanila sa imong hamiling dugo na walay gahum ang kaaway, Ginoo. Lord, ang magaguba sa ilang mga kinabuhi, Father God. Use them, Father God, hallelujah, in your different mighty ways, Father, in the name of Jesus. Lord, I pray, Father God, hallelujah, Lord, sa youth department, Ginoo, under sa leadership ni Pastora Chantel, Father God, Lord, I pray, Father God, hallelujah, na ikaw mag-bless sa iyang kinabuhi, kauban, O Lord, hallelujah, sa iyang pamilya, Father God. Lord, I pray, Ginoo, na daghang mga youth, Ginoo, Lord, hallelujah, ang maluwas, Ginoo, pinaagi sa mga pagtanong niya, Ginoo, sa imo mga pulong, Ginoo. Lord, I pray, Ginoo, na ikaw magapadala og daghang mga youth na ma-involve into your ministry, Ginoo, hallelujah, na sila, Ginoo, Lord, ilang masabtan, ilang makitan, o ilang mabati, Ginoo, Lord, kung unsa ka kamaayo sa ilang mga kinabuhi, Father God, na kani Lord, dili lamang for talent, but Lord, ang ilang relationship diha kanimo, ang ilang encountering diha kanimo, Father, in the name of Jesus Christ. Lord, we pray, Father God, hallelujah, Lord, sa children's department, Ginoo, Lord, I pray, Ginoo, na ikaw magapadayon, Ginoo, mag-bless sa children's department, Ginoo, ikaw magapadayon, mag-equip sa among mga teachers, Father God, hallelujah, kay Teacher Angel, Ginoo, kauban ni Teacher Bianca, Ginoo, kauban sa ilang family, Ginoo. Lord, I pray, Father God, na ikaw, Lord, mag-shower diha kanila for heavenly wisdom, Ginoo, hallelujah, for all the strategies, Ginoo, na ilang pagagamiton, Ginoo, sa pagtudlo ani mga kabataan na sila, Ginoo, maging effective, Ginoo, na mga teachers, Ginoo, sa imong mga pulong, Father God. Lord, I pray, Lord, ikaw magahatag, Ginoo, heavenly wisdom diha kanila, ng imong mga pulong, mga rooted diha kanila, Lord, hallelujah, as they teach, Father God, sa imong mga pulong na kanila, Lord, ang kamutuuran diha, Lord, sa mga
kinabuhi ani mga kabataan o Diyos. Lord, I pray, Ginoo, na ikaw mag-bless and every children, Ginoo, na nag-attend sa among Sunday school, Father God. Lord, I pray, Ginoo, na ikaw, Lord, mag-bless ani mga bata na ni Ginoo, na ikaw, Lord, mag-preserve sa ilang makinabuhi, na sila, Ginoo, magadako, Ginoong Jesus, na naidakong kahadlok diha kanimo, Father, as they offer their lives diha kanimo, Ginoo, na ikaw, Lord, mag-aabli sa ilang mga spiritual na mga pangunahuna, Ginoo, kasing-kasing, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, I pray, Ginoo, na ikaw mag-bless, Ginoo, Lord, sa pulo, Ginoo, hallelujah. Bless all the children, Lord, na naan sa pulo, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, I pray, Ginoo, na ang tanang mga pulong na nagitanong diha kanila, Lord, ikaw, O Diyos, magapatubo diha sila makasing-kasing, Ginoo, na ikaw, Lord, magatransform sa ilang mga kinabuhi, O Lord, o maging deepen pa, O Lord, ang ilang pag-ila diha kanimo, Lord. Ikaw magagamit aning mga kabataan, Lord, na walay imposible diha kanimo, O Lord. Among ginatugyan diha kanimo, Lord, at tanang mga kabataan, O Diyos, hallelujah, na ikaw, O Lord, magapadayon, Ginoo, maga-nurture, Ginoo, magagay diha kanila, na sila, Lord, magadako ng mga bata na naidakong kahadlok diha kanimo, o ang ilang kinabuhi, maging panalangin, Lord, sa ilang pamilya, bisan pa, Lord, sa community, sa pulo, Ginoo. Lord, I pray that no weapon, Father God, will form, Ginoo, and prosper ani mga kabataan, Ginoo, in the name of Jesus. Walay gako mang kaaway na mag-delay, Ginoo. Walay gako mang kaaway, mag-cancel, Ginoo, Lord, sa among pagsudlo ani mga kabataan, Father God. Let your spirit of fire, Ginoo, Lord, hallelujah, Lord, consume sa matang usa, Ginoo, and every volunteers, Ginoo, and every teachers, Father, in the name of Jesus. Lord, I pray, Father God, hallelujah, na ikaw mag-bless, Ginoo, sa women's department, Ginoo, hallelujah, sa kinabuhi ni Ate Risa, kauban sa iyang family, Ginoo. Lord, hallelujah, ikaw pang, Ginoo, hallelujah, mag-bless sa women's department na daghang mga kababaihan, Ginoo, Lord, na mag-involve into your ministry, Ginoo, as they are the light in their house, Ginoo, hallelujah. I pray, Ginoo, nang imong kahayag mag-shine diha sa ilang kinabuhi, Father God. Ikaw, Lord, magagamit kanila, Father God, hallelujah, sa mga pinasahi na mga pamaagi, Ginoo, for expansion of your territory and your kingdom, Ginoo. Lord, I pray, Father God, hallelujah, sa men's department, Ginoo, na ikaw magapadayon, mag-bless sa men's department, Ginoo. Kauban, O Lord, ni Kim, O Lord, sa iyang pamilya sa Datuon, Father God. Lord, I pray na daghang mga kalalakihan, Ginoo. Lord, hallelujah, Lord, ang mag-serve diha kanimo, O Lord, ang mag-involve into your ministry, Ginoo, hallelujah, that you will raise, Ginoo, fivefold ministry, Ginoo, in the men's department, Father God. Lord, salamat, Ginoo, sa imong pagmamaayo, Lord, matang kinabuhi namong, Ginoo. Even, Lord, sa among daughter church, Father God. Lord, we pray, Father God, na ikaw mag-bless, Ginoo. Lord, sa among daughter church, Ginoo, sa Monte Vista, among kayo, Ginoo. Lord, we pray, Father God, let your kingdom come, let your will be done for your people, Ginoo, in the name of Jesus Christ. And Lord, we pray, Father God, kay Pastor Chito, Manago, Ginoo, kauban sa iyang family. Lord, let your kingdom come, let your will be done sa iyang kinabuhi, and nobody will have him, Father God, kauban sa iyong family, Ginoo, na ikaw, Lord, magapadayon, magahatag, o kalikon diha kaniya physically, Ginoo, spiritually, Father God. And Lord, salamat, Lord, na ikaw magaprotect diha kaniya, na asa man siya karon, Ginoo, ang imong pag-protect diha kaniya, Father God, kauban sa imong mga anghel, Ginoo, kauban sa iyang family, Father God. And Lord, we pray, Father God, for Anida. Lord, ikaw, Lord, mag-bless sa Anida, Ginoo, hallelujah. Thank you, Lord, for all the sponsors, Ginoo, na imong ginapadala, na ikaw, Lord, ang great provider, Ginoo, hallelujah. Aning Anida, Father God, ikaw mag-bless, Ginoo, Lord, hallelujah, sa mga nagadumala aning Anida, Father God, kay Brother Samuel Dongkor, Ginoo, kay Nicola, Ginoo, sa kinabuhi ni Ate Ayen, Father God. Lord, thank you, Lord, na ikaw pa, Lord, maghahatag og heavenly wisdom, creative mind diha kanila, Ginoo, na sila, Lord, magamit, O Lord, sa mga pinasahi na mga pamaagi, Father God. Bisan pa, Lord, sa Anida, sa Kilapawan, Lord, I pray, Ginoo, na ikaw mag-bless ani, Ginoo, na daghang pang mga kabataan, Ginoo, Lord, hallelujah. Lord, ang kanang
maging beneficiary aning Anita, Father God, na kaning mga kabataan, Ginoo, hallelujah. Lord, imong pagagamiton, Father God, as a blessing diha, Lord, sa community, Father God, in the name of Jesus Christ. And Lord, we pray, Father God, sa Women's Development Center, Ginoo, Lord, sa Project Noah, Father God, in the name of Jesus, na ikaw, Lord, ang great provider, ani Ginoo, ikaw mag-sustain, ani Ginoo, na buluhaton, O Diyos, hallelujah, na daghan pa, Ginoo, Lord, ang mga kababaihan, daghang mga beneficiary, Ginoo, ang matabangan, aning agency, Father God, in the name of Jesus. And Lord, we pray, Father God, hallelujah, na ikaw magkapadayon, mag-bless, Ginoo, Lord, sa amo ang board, Father God, sa NFGC Bangkal, Ginoo, Lord, sa among chairman, Ginoo, hallelujah, kay Kuya Sherwin, kauban, Ginoo, sa iyong family, sa Kabual family, Ginoo, hallelujah, Lord, sa among church secretary, Ginoo, Lord, hallelujah, kay Ate Len, Father God, hallelujah, Duro Kaliso, Lord, kauban sa iyong family, Ginoo, hallelujah, Lord, sa among church treasurer, Father God, hallelujah, kay Ate Risa, kauban sa iyong family, Father God, La Pastor Chito, Father God, Reverend Cynthia, Lord, continue, Father God, to bind them with your one love, Ginoo. Continue to bind them, Father God, in unity, Ginoo, na ikaw, Lord, maghahatag of heaven, wisdom, diha kanila, Ginoo, creative mind, Ginoo, na sila, Lord, hallelujah, padayon nimo pagagamiton, Father God, sa mga pinasakit ng mga pamaagi, Father God. And Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, Lord, mag-bless sa among nasod, Pilipinas, Ginoo, as you bless Jerusalem and Canada, Ginoo. Lord, you will also bless our land, Father God. Salamat, Ginoo, na ikaw mag-bless sa among nasod, Pilipinas, Ginoo. Lord, we pray, Father God, hallelujah, peace in order, Ginoo, hallelujah. And Lord, let your kingdom come, let your will be done for all your people, Ginoo, Lord, hallelujah, sa tanang government officials na imong gi-appoint, Ginoo, Lord, ang imong kamatuoran, Ginoo, Lord, ang mga prevail, Father God, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Lord, let your kingdom come, let your will be done, Father God. And Lord, give us our daily bread, Father God. Thank you, Lord, na ikaw, O Diyos, magapadayon, Ginoo, magaprovide, Ginoo, sa tanan namong mga panginahanglan, as we acknowledge you, Lord, that you are a daily bread sa among kinabuhi, that you are the bread of life sa among kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-increase ka namo, Lord, sa among mga prayer time, Ginoo, hallelujah, sa among mga quiet time, diha kanimo, O Lord, na maging intimate pa, O Lord, ang among relationship diha kanimo, Father God. Lord, salamat, Lord, that you must increase and we must decrease, Father God. Thank you, Lord, na ikaw, Lord, maghahatag o desire ka namo, O Lord, na mag-asik sa imong presensya, Lord. Desire, Ginoo, hallelujah, na magalong sa imong mga pulong, Ginoo, ng imong mga pulong, Ginoo, hallelujah. Mao kini, O Lord, ang suga sa among mga kinabuhi, O Lord, hallelujah, o kahaya sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, continue to equip us, Ginoo, continue to rooted us, Lord, with your word, kaya ang imong mga pulong buhi na magapanimuhat ka namo, Father God. And Lord, salamat, Lord, for your faithfulness, for your goodness and your mercy, Ginoo, sa among mga kinabuhi, na ikaw lamang, Ginoo, ang ay namo, O Diyos, pagkapasalamatan, pagkasidunggan, Ginoo, sa among mga kinabuhi. In the name of Jesus. Heavenly Father, Lord, as we continue to pray, Lord, come before you today, Lord, and come to us, Lord. Lord, we're grateful, Lord, that we are able to enter your presence today, Lord. Lord, thank you, Lord, for giving us another day, Lord. Thank you, Lord, for another opportunity, Lord, and another reminder, Lord, of your endless love, Lord. Lord, as we pray, Lord, the words, Lord, forgive us our debts and forgive our debtors, Lord. Lord, we ask, Lord, to look into our hearts, Lord. Search every part of us, Lord, and reveal us, Lord, the things, Lord, we need to surrender to you, Lord. Lord, forgive us, Lord, for the times, Lord, we have allowed, Lord, our thoughts, Lord, our words, Lord, and our actions, Lord, to move away from the Lord. Lord, forgive us, Lord, for the times, Lord, we became impatient, Lord, when we should have been understanding, Lord. Lord, forgive us, Lord, for the times, Lord, we spoke, Lord, without thinking, Lord. Lord, when our words, Lord, we have hurt us, Lord, forgive us, Lord, for the moments, Lord, we choose pride, Lord, instead of humility, O Lord. Father, forgive us, Lord, for the times, Lord, we have forgotten to trust you, Lord. There are times, Lord, there are moments, Lord, that we cannot control, Lord. Lord,
There are moments, O Lord, when we fear, O Lord, becomes solid enough, O Lord. Lord, help us, O Lord, to focus on you, O Lord. Remind us, O Lord, that we can always come back to you, Lord. Thank you, Lord, for your forgiveness, O Lord. Lord, we also pray, O Lord, for the strength, O Lord, to forgive others, O Lord. We admit, O Lord, that forgiveness, Lord, is not always easy, O Lord. Sometimes, Lord, people hurt us, O Lord, and sometimes, Lord, we carry memories, O Lord, that disappointed us, O Lord. Lord, our hearts, O Lord, sometimes fall into pain, O Lord, and we want to move forward, Lord. Lord, take away, O Lord, the bitterness from our hearts, O Lord. Remove the anger, Lord, the resentment, O Lord, the desire, O Lord, to hold on to what has already happened, O Lord. Lord, replace those things, O Lord, with peace, O Lord, understanding, Lord, and love, Lord. Father, bless, O Lord, the people who have hurt us, O Lord. Work in their hearts, O Lord, as you work in ours, O Lord. Help us, O Lord, see them, O Lord, not only through our experiences, O Lord, but through your eyes, O Lord, of mercy and compassion, Lord. Father, we thank you, O Lord, for forgiving us again and again, Lord. Thank you, O Lord, for giving up on us, O Lord. Thank you, O Lord, for the patience, O Lord, you have given us, Lord. We are still learning and growing, O Lord. Lord, may our lives, O Lord, reflect, O Lord, your grace, O Lord, and may the forgiveness, O Lord, receive, O Lord, from you, become the forgiveness to show it to others, O Lord. And Lord, as we pray, O Lord, and lead us not to temptation, but deliver us from evil, O Lord. Lord, cover us, O Lord, with the full armor of God, O Lord, and let every piece, O Lord, of this armor, Lord, protect our hearts, O Lord, our minds, O Lord, our families, O Lord, and our walk with you, O Lord. Lord, place upon us, O Lord, the belt of truth, O Lord. Lord, let your truth, O Lord, help us study every day, O Lord, everything around us, O Lord, feel uncertain, O Lord. Lord, let this belt, O Lord, protect us from lies, O Lord, from deception, O Lord, and help us, O Lord, not to believe that us, O Lord, bring us away from you, Lord. Lord, fill our hearts, O Lord, with the truth of your word, O Lord. Teach us always, O Lord, to live honestly, O Lord, not only when others are watching, Lord, but also in quiet moments, O Lord, when only you can see us, Lord. Lord, let your truth, O Lord, guide our choices, O Lord, our conversations, Lord, and our actions, O Lord. Lord, remove anything in us, O Lord, that is dishonest, O Lord, and replace it, O Lord, with your sincerity, O Lord, humility, O Lord, and a heart, O Lord, desires to honor you, Lord. Lord, place upon us, O Lord, the breastplate of righteousness, O Lord. Lord, guard our hearts always, O Lord, from sin, O Lord, from selfishness, O Lord, from pride, O Lord, from bitterness, O Lord, anything, O Lord, that creates distance between us and you, Lord. Lord, our hearts, O Lord, protect them, O Lord, from things, O Lord, slowly destroy us, O Lord. Lord, teach us, O Lord, to have a heart, O Lord, that forgives, O Lord, a heart, O Lord, that loves, O Lord, and a heart, O Lord, that follows your ways, O Lord. Help us, O Lord, not to be controlled by anger, O Lord, jealousy, O Lord, but instead fill us, O Lord, with compassion and understanding, O Lord. Lord, let our character, O Lord, reflect your goodness, O Lord, and may we, the way we live, O Lord, just in the transformation, O Lord, you are doing in our lives, O Lord. Lord, prepare our feet, O Lord, with the gospel of peace, O Lord. Wherever we are, O Lord, you lead us, O Lord. Let us carry your peace with us, Lord. In a word, O Lord, filled with turmoil, O Lord, with stress, O Lord, with conflict and negativity, O Lord. Help us, O Lord, to become people, O Lord, who bring hope and encouragement, O Lord. Teach us, O Lord, to be gentle, O Lord, with our words, O Lord, to be patient with others, O Lord. Lord, when we enter different places, Lord, let your love, O Lord, be seen through our actions, O Lord. Use us, O Lord, to comfort those who are hurting, O Lord, to encourage, O Lord, and those who are struggling, O Lord, and to remind others, Lord, that they are not alone, Lord. Father, raise over us, O Lord, the shield of faith, O Lord. Lord, protect us, O Lord, from doubts, O Lord, from fears, O Lord, from worries and the things, O Lord, that attack our trust in you, Lord. When problems come, O Lord, help us, O Lord, to remember, Lord, that you are bigger than every situation we face, O Lord. Lord, when we cannot see the answer, Lord, help us, O Lord, to trust your timing, O Lord. When we feel like giving up, O Lord, remind us, O Lord, that carry us before, Lord. Let our faith, O Lord, become stronger to every challenge, O Lord. Teach us, O Lord, to walk not only by what we see, Lord, but by trusting your promises, O Lord. Lord, place upon us, O Lord, the helmet of salvation, O Lord. Protect our minds, O Lord, from fear, O Lord, from discouragement, O Lord, from negative thoughts, O Lord, anything, O Lord, that steal that peace from you, O Lord. Lord, let our minds, O Lord, constantly filled, O Lord, with many voices, Lord. Help us focus, O Lord, your voice above everything else, O Lord. Lord,
remind us, Lord, that we belong to you, O Lord, and that our hope was, O Lord, is found in Jesus Christ, Lord. Lord, guide our thoughts, O Lord, and help us think about things that are pure, O Lord, and good and pleasing in your sight, O Lord. Lord, when we worry about the future, remind us, O Lord, that you are already there, Lord. Father, equip us, O Lord, with the sword of the Spirit, O Lord. Let your word, O Lord, become our strength, O Lord, our wisdom, O Lord, and our guide every day, O Lord. Teach us, O Lord, not only to hear your word, O Lord, but to live according to it, O Lord. Lord, when we face temptation, O Lord, remind us, O Lord, that the truth you have spoken, O Lord. Let your scripture, O Lord, become a light that guides our path, O Lord, and our foundation, O Lord, that keeps us standing, Lord. Lord, may we use the word, O Lord, not to judge others, O Lord, but to grow in love and respect, O Lord. Lord, teach us, O Lord, to remain devoted to prayer, O Lord. Keep our hearts, O Lord, connected to you throughout the day, O Lord, every day in our lives, O Lord. Help us, O Lord, to remember, O Lord, not only when we need something, O Lord, but also when we simply want to thank you, O Lord. Let our prayer, O Lord, become our place of peace, O Lord, our place of surrender, O Lord, and our praise, O Lord, to refine our strength, O Lord. Lord, teach us to trust in you in every season of our lives, O Lord. Lord, as we end this prayer, Lord, we return all honor and praise and worship you, Lord. We recognize, Lord, that everything belongs to you and you only, Lord. Every blessing, O Lord, every opportunity, O Lord, every strength, O Lord, we have, and every good thing in us, Lord, comes from your hand, O Lord. Lord, the King above all, O Lord, and your authority, O Lord, is greater than anything in this world, O Lord. Lord, your plans are higher than our plans, O Lord, and your ways are greater than our understanding, O Lord. Lord, rule in our hearts, O Lord, and be, O Lord, the center of our decision, O Lord, our dreams, O Lord, and our future, O Lord. Lord, may everything we do, O Lord, reflect your goodness, O Lord. Father, we know, O Lord, we cannot do anything alone, O Lord. We need your guidance every day, O Lord. Give us, O Lord, a strength, O Lord, to overcome struggles, O Lord, wisdom, O Lord, to make good decisions, O Lord, to keep going forward, O Lord. Lord, let your power, O Lord, work in our lives, O Lord, not for pride, O Lord, but so that, Lord, we may become blessings to others, O Lord. Use us, O Lord, to show kindness, O Lord, love, O Lord, compassion to people around us, O Lord. Lord, may our words, O Lord, honor you, O Lord. May our actions, O Lord, honor you, Lord. And may our lives, O Lord, honor you, Lord. Help us, O Lord, to live each day, O Lord, with patience, O Lord, with love and purpose, O Lord. Let our lives, O Lord, be a reflection of your goodness, O Lord. Lord, for yours is the kingdom, O Lord, the power and the glory, O Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise God. Mag-atos ka sa pag-apos ako ang mga halal. Let us pray. Heavenly Father, Lord, once again, we thank you, Father, O God, for your faithfulness, dear God. We thank you, Lord God, for your mercy, Father, O God, and Lord. Hallelujah. Now, Father, O God, that we give back, Lord God, what is due to you. Father, O God, ikaw ang magadawat, Lord God, o mahipaya, himaya, Lord God, sa among mga offering, Father, O God. May these offerings, Father, O God, will give, Lord God, ganit and help, Lord God, for the expansion of your territory, Father, O God. Lord, we pray, Ginoo, ikaw pag Ginoong Isus, na magtudlo ka ng, Lord God, to be a cheerful giver, Father, O God, na lahat ng Ginoong Isus, ang kalipay sa paghatag. And even we pray, Father, O God, for your abundance, Father, O God, nga magapuno, Lord God, sa matag-usa, Lord God. Lord, we pray, Ginoong Isus, ikaw magapadayon, magapanalangin sa mga anak, Lord God, gikan sa gamay hangtod sa dako, Father, O God, ng mga blessing, Lord God. And Lord, we cast out, Lord God, every hindrances, Ginoo, sa mga blessing, Lord God, nga aming maklaim, Lord God, nga gikan niya, kanimo, O Diyos. And we pray, Father, O God, nga ikaw pa, O Diyos, mag-aabri, Lord God, sa tanan, Ginoo, nga mga panalangin, Lord God, alang sa mga anak, Lord God, o kini, O Diyos, ang mga dawat, Father, O God, o kini tanan, ang mga kinabalik, diha, kanimo, dumungog himaya, in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sige,
bago ta maghuman sa atong panibahon, atong katahon, ang lumubog himaya. Hallelujah. Hallelujah. Yes, so Lord, ang among kinabuhi, alam lamang diha kanimo, O Dios. And Lord, salamat Ginoo, hallelujah, sa success Ginoo sa among prayer meeting tonight, Father God. Salamat Lord sa imong pag-uban sa matang kinabuhi na naadiri Ginoo, kauban sa among makaisuunan Ginoo, nag-join ka namo through online, Father God. Lord, salamat Ginoo na ikaw, O Diyos, magabalayan, magabless Ginoo sa matang kinabuhi Ginoo. Bisan pa Lord ang among mga pag-ampo, diha kanimo Ginoo, na dili angay magakabalaka, O Diyos, bagkos Ginoo, aniya Ginoo among mga pagpasalamat diha kanimo Ginoo. Na ikaw, O Diyos, makahatag og katubagan sa tanan namong mga pag-ampo, Father God. Lord, salamat Ginoo na ikaw Lord magasilyo sa among mga pag-ampo diha kanimo, na kanino'y dili magabalik o kawang diha kanimo, O Diyos. Lord, salamat Lord, hallelujah, na ikaw Ginoo magapadayon Ginoo, magabless o magaampin sa imong mga katawhan Ginoo. Bisan pa Lord sa among paghuman sa among serbisyo tonight. Lord, we pray Father God na magapadayon ang imong pagprotect kanamo Ginoo sa among pagpauli Ginoo, na ang tagsa-tagsa sa matag usa kanamo makapauli sa among mga tagsa-tagsang panimalay safe and sound Ginoo. And Lord, salamat Lord for this night imong gihatag na kami Ginoo makarest Ginoo. Salamat Lord sa kalinaw Ginoo na imong gihatag sa good sleep sa matag usa kanamo. Og ikaw Ginoo magauban kanamo sa among pagtulog Ginoo. Na walay dako mang kaaway Ginoo ang maga-disturb ug magahawat sa among maayong pagtulog diha kanimo, Father God. Even Lord in our dreams, Father God. Lord, salamat Lord na ikaw magauban kanamo. Imong ipakita ang mga butang na ang imong ipasay. Ipakita sa matag usa kanamo, Father God. Lord, salamat Lord sa imong grasya.
Lord, na mga uban sa matag usa, that your grace is sufficient sa matag usa, sa among pagmataugma. Salamat, Lord, na imong grasya, Ginoo, mga padayon, ang imong kaluoy, o ang imong gugma, o ang imong pagpanalipod sa matag usa ka namo, Father God. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. O ang tanan, magaingon o Amen and Amen. Mayong gawin sa tanan.